Allora, vuatri circati n'assicurazioni ca costa cara, quindi, e ora va fazzu io una bella... Non è che voglio fottervi sordi, no, no, non pensate male. Però l'assicurazione si paga perché per avere la copertura, capisci? No, no, tu ci ha fari un prezzu ca è veramente bassu. Costa picca, esatto, comu a mortadella ha essiri. Costa picca e sapi bella. Sì, sì, è un prezzu economico. Ah, ho capito, quindi un'assicurazione, vabbè, ora tu dico io, economico, sta minchia c'è economica. Perché l'assicurazione si va a pagare, capisci? No. Perché se non si paga assai non si può ottenere una copertura che è vantaggiosa. No, tu n'ha fari un prezzu bonu. No, no, ti dico io. Un prezzu bonu ci devi fari, perché noi siamo amici, tu lo sai. Amici, amici, se siamo amici. Tra cumpari, amici e parenti, talè ddà, chi cos'è stu cosu? Che cos'è? Un televisore, non lo vedi? Stanno trasmettendo il TG. Il TG non c'entra niente con l'assicurazione. Aspetta, ma è buono. Vedi tutti gli incidenti, visti quante macchine impagliati? Aspetta, ma è buono stu televisore. Ora io dico, ma come si fa? Come si fa con tutti questi incidenti? No, calmati, ca ti tiri l'aricchi, ti tiri. Porca miseria. Piano, respira. Pronto? Respiro. Sì, sto facendo l'assicurazione. Sì, assicurazione. Ah, ne abbiamo pensato già prima, ne abbiamo parlato. Furto e incendio, pure. Ma quantu n'ha da veniri a custà? Una bona, non me ne parlo. Ora ni parlu cu me cumpari. Cu furto incendio ci parliamo ora. Minchia, puru... Minchia. Allora, mia moglie dice che vogliamo pure furto e incendio. Ho capito. Quindi ora n'assittamu ca già sugnu agitatu. Allora, facemu questa assicurazione. Allora. Avanti, dai, quindi furto e incendio, dai, con questi tempi di oggi ci vuole. Furto. Furto e incendio, vo capì. Puru l'incendiu ci mettu, furtu non ti basta. Va bene, allora, furto e incendio. Ora facemu i cosi belli, capisti? Perché l'amma a fari boni i cosi. Perché già mi sta unchiannu a minchia, non ci basta solo furto. Ah, ci metti puru l'incendio, bastardo ca si.